Комиын том йӧзлы оланінъяс серти мытшӧдъяс венӧмын эм некымын отсӧг. На йылысь «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи висьталіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, удж, уджӧн могмӧдӧм да йӧзлы социальнӧй отсӧг сетан министр Екатерина Грибкова. 2023-ӧд воын вӧлі медводдзаысь пыртӧма личӧда ипотека. Отсӧгыс республикаса кудйысь. Тайӧ 3 миллионӧдз 1 прӧчента кредит Коми ипотечнӧй компания пыр. 22 том семья вӧдитчисны нин тайӧ отсӧгнас. Та кындзи омӧля олысь семьяяс вермасны босьтны федеральнӧй да республикаса бюджетъясысь социальнӧй мындӧмъяс. За счет федеральной меры поддержки в прошлом году улучшили жилищные условия 56 семей, в этом году 46 семей улучшат. И в прошлом году, так как, ну, все-таки мера очень востребованная, главой принято решение дополнительно еще из региона выделить деньги, чтобы улучшить жилищные условия молодых семей. Еще 81 семья в прошлом году улучшила жилищные условия. И в этом году мера поддержки продолжена. Еще 90 семей улучшить жилищные условия. То есть на сегодняшний день мы посмотрели 240 семей, молодых семей, которые нуждаются в улучшении жилищных условий, состоят на таком учете. Половину мы сможем этой очереди сократить в этом году за счет введенных вот таких мер поддержки. Семья во кежлӧ планъяс, уна челядя семьяяслы отсӧг, бурдӧдчанінъясӧдз ветлӧм вештӧм. Ставсӧ тайӧс тшӧтш видлалісны веськыд линия дырйи.